سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخيرته من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في سبيل ربه حق الجهاد حتى أتاه من ربه اليقين وترك أمته على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وعلى كل من اكتفى أثره واتبع منهجه إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم قال الله تعالى في محكم التنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون معاشر المسلمين. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata para ulama, kata guru-guru kita hari ini, madha ats-tsuluts. Telah lewat sepertiga dari bulan suci Ramadan. Was-tsulutsu katsir. Dan sepertiga itu banyak. Faman ahsana falyukthir. Barang siapa yang sudah berbuat yang terbaik, memberikan yang terbaik pada sepertiga yang telah berlalu, falyukthir, maka tetaplah untuk memperbanyak. Waman asaa, siapa yang tidak memperbaiki pada sepertiga yang telah berlalu, yastaghfir, maka beristighfarlah kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbaikinya pada hari-hari yang akan datang. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan, bulannya Quran. Bulan Ramadan, kata Ibnu Katsir rahimahullahu taala, kata beliau, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memilih bulan Ramadan dengan diturunkan di dalamnya Al-Quran. Allah memilih bulan Ramadan di antara bulan-bulan yang ada, biinzalil Quran, dengan Allah turunkan Quran di dalamnya. Ini adalah bagian daripada tasyrif, kehormatan, pengagungan kepada bulan yang mulia ini, bulan suci Ramadan. Dan Ibnu Katsir rahimahullahu taala juga menyentuhkan, beliau menyebutkan bahwa al-kutub al-ilahiyah innama unzilat fi Ramadan. Kutub-kutub samawiyah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabinya sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu juga diturunkan di bulan suci Ramadan. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita semua merasakan nafahat Qur'aniyah, sentuhan-sentuhan aroma Quran, sentuhan-sentuhan di mana-mana kita mendapati seorang muslim kecuali mereka membaca Al-Quran. Rasanya kurang sempurna bulan Ramadan, satu hari dalam bulan Ramadan ketika kita tidak membuka mushaf. Sebagaimana para salaf as-salih terdahulu disebutkan oleh para ulama bahwa mereka terdahulu sangat tidak mencintai ketika mereka dalam satu hari tidak memegang mushaf. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan di kota Makkah Al-Mukarramah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra, ayat 1 sampai dengan yang kelima. Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan di kota Makkah Al-Mukarramah. Dan kata para ulama, ketika itu belum disyariatkan puasa. Belum disyariatkan puasa. Selama beberapa tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Makkah Al-Mukarramah belum disyariatkan perintah berpuasa di bulan suci Ramadan. Nanti setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke kota Madinah Al-Munawwarah, barulah Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan berpuasa Ramadan. Allah wajibkan untuk berpuasa di bulan suci Ramadan. Sehingga para ulama menangkap hikmah, mengambil pelajaran di antara banyak hikmah mengapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mensyariatkan syariat puasa di bulan di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan bulan tersebut dengan diturunkan di dalamnya Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan agar hambanya fokus menikmati ma'dubatullah, hidangan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan yang suci ini. Ramadan bulannya Al-Quran. Allah syariatkan berpuasa menahan makan di siang hari dan beberapa larangan lainnya. Agar apa jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kata para ulama, agar semua difokuskan untuk menikmati tilawah Al-Quran dan ibadah-ibadah lainnya, tidak memikirkan lagi makanan. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala pernah ditanya, wahai Imam, apakah seseorang akan menikmati ibadahnya, tilawahnya, ketika mereka dalam keadaan kenyang? Kata Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, la ara dhalik. Tidak. Mereka akan kesulitan menikmati tilawahnya, ibadahnya ketika perut mereka kekenyangan. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullahu ta'ala menyebutkan di dalam kitabnya sebuah riwayat dari Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Kata Ibnu Abbas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dermawan. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Dan kedermawanan tersebut semakin meningkat tatkala masuk di bulan suci Ramadan, hina yalqahu Jibril, di mana di bulan Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Jibril fi kulli lailatin min Ramadan, pada setiap malam dalam bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudarasah Al-Quran bersama Jibril. Ibn Rajab Al-Hambali mengatakan dari hadis tersebut para ulama mengambil kesimpulan dianjurkan memperbanyak tilawah Al-Quran di bulan Ramadan melebihi bulan-bulan lainnya. Qatadah Ibn Di'amah As-Sadusi min sigharit tabi'in, di antara kebiasaan beliau di luar bulan suci Ramadan membaca Al-Quran khatam setiap 7 hari. Kemudian ketika masuk di bulan suci Ramadan, beliau khatam setiap 3 hari. Kemudian di 10 terakhir dari bulan suci Ramadan, Qatadah Ibn Di'amah As-Sadusi mengkhatamkan Al-Quran setiap harinya. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala disebutkan ketika bulan suci Ramadan beliau khatam tiap harinya. Kemudian ketika masuk al-ashrul awakhir, 10 hari terakhir, lahu khatmatun bin nahar wa lahu khatmatun bil lail. Beliau khatam di siang hari, kemudian khatam di malam hari. Kata Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullahu ta'ala, sesungguhnya larangan yang disebutkan oleh para ulama terkait perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang tidak bolehnya membaca Al-Quran kurang dari 3 hari, kata Ibn Rajab Al-Hambali, innama warada dhalika ala al-mudawamah, ketika dilakukan terus-menerus. Berbeda ketika pada waktu-waktu yang memiliki keutamaan
sebagaimana bulan suci Ramadan, waktu atau tempat yang memiliki keutamaan seperti Makkah Al-Mukarramah bagi orang-orang yang datang dari luar Makkah. Sehingga jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, semangat kaum muslimin untuk membaca, mempelajari, mengkhatamkan Al-Qur'an itu sangat besar di bulan suci Ramadan. Namun Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu memberikan salah satu pelajaran yang begitu penting. Kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang banyak sekali meriwayatkan tafsir-tafsir dari ayat Allah Subhanahu wa taala. Kata Ibnu Mas'ud, ketika engkau membaca Al-Qur'an, la tansuruhu nasrad daqal. La tansuruhu nasrad daqal. Ad-daqal adalah kurma yang kering. Jangan engkau jadikan Al-Quran itu sebagaimana kurma yang kering. Kurma yang kering ketika ia digoncangkan maka ia akan terhambur. Wala tahudzuhu hadza syi'r. Jangan juga membaca dengan begitu cepat dan terburu-buru, tergesa-gesa sebagaimana seseorang membaca syair. Ketika seorang muslim membacanya dengan tergesa-gesa, kemudian ia mendapati dirinya belum memiliki kelancaran yang utuh dalam membaca Al-Quran, maka akan terjadi nafrat daqal, sebagaimana kurma yang digoncang, yang seharusnya dibaca 5 harakat, ia membacanya dengan 2 harakat. Yang seharusnya tidak dibaca dengan 2 harakat, ia baca 2 harakat. Yang seharusnya ditebalkan, ia baca dengan ditipiskan. Yang seharusnya ia baca dengan ditipiskan ha, dia baca dengan ha. Ini makna la tansuruhu naqrad daqal. Kata Ibnu Mas'ud menyambung perkataan beliau, ifu inda ajaibihi. Berhentilah engkau pada keagungan-keagungan makna yang ada di dalam Al-Quran. Waharriku bihil qulub. Getarkan hati kalian ketika membaca Al-Quran. Wala yakun hammu ahadikum akhir surah. Kata Ibnu Mas'ud, ketika kalian membaca Al-Quran, ketika sedang duduk membaca Al-Quran, jangan yang ada di pikiran kalian, mata akhtim, kapan saya khatam. Jangan ada di pikiran kalian ketika duduk, kapan saya sampai pada akhir surah. Ketika membaca Al-Quran, jangan memikirkan kapan saya sampai ke lembaran terakhir dari juz yang saya baca. Wala yakun hammu ahadikum akhir surah. Maka sebagian ulama menyebutkan, Yabna Adam, kaifa yariqu qalbuk? Bagaimana hati kalian itu bisa menikmati ayat-ayat yang kalian baca. Wa himmatuka akhir surah. Sementara setiap kalian membaca Al-Quran, fokus kalian selalu kapan saya khatam, kapan saya sampai kepada lembaran yang terakhir. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita semua di Ramadan, menjadikan kita orang-orang yang dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dari nerakanya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim. أقول ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم إنه هو البر الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.